Haiv, bun mbuo zungv muoz-doic oc. Ih hnoi norm video naaiv yie aengx ziux diqv dien. Hnangv yie mbuo mingh wetv mbaeqc wuov, wetv wuov deix mbaeqc wuov naaiv yie mbuo aengx zoux nyungc lai, kuv lai daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic caux yie mbuo mangc oc. Yie mbuo haaix dauh oix mangc nyei nor zorqv cuotv ziangh hoc yie zungv laengz zingh meih mbuo. Mv deix mbaeqc taux yie mbaeqc naaiv, mv deix naaiv se mbuo zorpc zengv wuov deix mbuo nyei orv oc. Buatc nor, kuav wuov, zorpc zengv mbuo nyei orv-lapc nor, ninh se kuv haic nyei oc. Hitv yie mbuo zoux mv deix se lai, lai maanh. Duqv hnangv se mbuo maeqv mbaeqc mv deix naaiv, naaiv nzueic gorngv mbaeqc. Yie duon nyanc nzengc mbaeqc orqc. Diuh nziex mv benx mbaeqc. Diuh naaiv yie gatv daaih naaiv oc. Yie gatv zuqc daaih. Naaiv kungx duqv kuv hnangv oc. Duqv nzunc se zorqv deix orv-lapc daaih zorpc zengv. Ndan deix maaih aqv nzengc aqv. Mv maaih loh, nzengc orv loh. Ndunh se orv-lapc lorqc. Hmei mangc duqv kuv gorqv naaiv. Ndunh orv naaiv. Naaiv. Hnangv nor se gatv ninh buonc orqc. Meih gatv orqc. Deix orv gunc, orv-lapc kuv haic oc deix. Zoux daaih kuv haic oc, deix se zorpc zengv ndau deix mbaeqc se mv gorngv waac aqv deix. Mangc duqv kuv gorqv oc. Mbuo ganh mingh gaeqv daaih se fungc nor ninh zungv aengx kuv deix. Naaiv douz hiaangx zorqv cuotv daaih, an za'gengh ndau cuotv daaih mv gaengh zoux duqv mbaeqc. Mangc duqv kuv gorx oc. Zorpc zengv naaiv orn-lapc deix. Kuv haic. Duqv bei. Duqv bei oc. Mangc duqv kuv gorx hei yaac camv. Duqv bei. Duqv, bun cuotv naaiv oc. Deix cuotv mingh oc. An deix ga'naaiv gaamv oc. Gaamv deix cuotv mingh. Duqv. Yaac loh. I bienh, i bienh, wuov yie mbuo mingh gau duqv i bienh mbaeqc. Mangc duqv kuv gorx. Da'nyeic hnyangx aengx mingh nzunc. Duqv nzunc, bun cuotv nzunc. Yie mangc gaax. Naaiv, duqv kuv gorx. Naaiv yie hnangv gaax oix seix diqv dien nor nyei. Duqv mv seix aqv oc. Duqv, laengz zingh mbuo zungv mbuoqc daic oc. Mv deix se mbaeqc naaiv. Dangh nduov nyanc hnaangx yie mbuo daaih aengx seix. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo zungv mbuoqc daic guangc cengv ziangh hoc mangc norm video. Naaiv yie mbuo maaih duonx naaiv la'sic kuv. Haaix dauh baac yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv zorqv norm like bie, zorqv norm buoz-ndoqv nyeic, aengx mv duqv la'kuqv share norm video bun camv mienh mbuo deix mangc. Laengz zingh, bye bye.